Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ен аталану программине ҫирӗплетнӗ. Ӑна республика ертӳлӗхӗ ҫӗршыври промышленноҫ министрӗпе пӗрле хатӗрленӗ. 5 ҫулта тума палӑртнӑ тӗп ӗҫсене паян Олег Николаев министрсемпе сӳтсе яврӗ. Чӑваш Ен аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли тахҫанах паллӑ пулнӑ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе республика ҫӗршыври кайра пыракан 10 регион йышне кӗнӗ. Ҫавна шута илсе калӑпланӑ та ҫӗнӗ программӑна. Тӗп ҫул-йӗре палӑртса Олег Николаев промышленность пӗрлешӗвӗсен хӑватне ӳстересси малта тӑнине каларӗ. Кунта пысӑк предприятисемпе танах вак тата пӗчӗк услам тӑвакансем те кӗреҫҫӗ. Вӗсене аталанма укҫа та, ытти енлӗ ҫӑмӑллӑхсем те парӗҫ. Технопарксем ял хуҫалӑхӗнче те пулӗҫ. Уйрӑммӑн палӑртсан программӑна Патӑрьел тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи агропромышленность паркӗсем кӗнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара экологи енӗпе таса сывлӑш технопарк тума тӗллев лартнӑ. Олег Николаев ҫавӑн пекех строительство тытӑмне вӑйлатассине пысӑк тимлӗх уйӑрасса пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та экономика лавне малалла хӑватлӑ туртать. Унта ӗҫлекен пӗр ҫын пуҫне ытти тытӑмсенче вӑтамран 10 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пулать. Пӗтӗмпе вара программӑра 19 енӗпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене 2020-мӗш, 24-мӗш ҫулсенче пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакӑн валли ҫӗршыв хыснинчен 5 миллиард тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ку программа инвестици хывас текенсемшӗн те илӗртӳллӗ пулӗ. 100 ытла проект пурнӑҫлама Чӑваш Ене 200 миллиард тенкӗ хушма укҫа илсе килес шанӑҫ пур. Пурӗ 7000 ытла ӗҫ вырӑнӗ тумалла. Экономикӑна ҫӗнӗ хӑват пани, паллах, халӑх пурнӑҫне те ырӑ витӗм кӳмелле. Калӑпӑр, ҫынсен вӑтам тупӑшӗ 23% ҫурӑ ӳсмелле. Чухӑнлӑхра пурӑнакансен тата ӗҫсӗррисен йышӗ вара палӑрмаллах чакмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков.